Mukanya mana Abizar? Abizar, mukanya di mana? Mukanya hilang. Tolong Abizar, mukanya hilang. Nah, selawatan. Mana selawatannya? Udah. Ah, iya. Aku juga, aku mau. Ambil nyopengnya. Ayo itu, upis, atau bang. Mama Aldon, Mama Aldon, Mama Ahoy, Bang, Hau. Ini dong selawatan. Kayak suara kakak pipa aja. Kelihatan. Mama nggak belajar. Bah. Mali. Maling. Lima lagi. Si ganteng nih. Yang api. Yang api. Yang api. Sekarang Arsi. Oh ya udah Arsi. Allah ummatale Allah Sayyidina Muhammadin tibil kulubi wadawa eha wa ala alihi wa takbihi wa talim. Sorry.